apa-apa supirnya Gus ya. Wih, kena. Ih, belakang ada trailer 2. Wih, bisa. Sempatnya. Wih. Kok gitu? Wih. Itu. Enggak nyentak. Wih. Aduh. Wih, meluncur. Wih. Aduh. Cepat. Aduh. Guling. Apa kena itu? Oh, terbalik sana. Terbalik, Bos. Aduh, Allah Akbar. Terbalik, Bos. Allah Akbar. Terbalik, aduh. Allah Akbar. Terbalik. Allah Akbar. Aduh. Oi. Aduh. Oi, sopirnya. Aduh. Balik, Bos. Aduh, wih. Waduh. Keluar supirnya. Alhamdulillah ya. Nggak apa-apa supirnya, Bos ya. Aduh. Aduh. Mana supirnya? Enggak apa-apa deh. Oh, baju hitamnya supirnya ya. Alhamdulillah aman. Aduh, muatan beras. Yang mana supirnya? Aman. Ada. Tenangkan Bang. Udah nggak aman ini, aman. Aman ini Bang. Iya. Enggak, kalau dulu aku bukan dia yang bawa, abang kan yang bawa. Enggak. Mana super satunya? Abang ini. Mobil tadi abang ini. Apa rem kolong aku di mana? Bang, abang tadi di belakang box tadi itu kan? Iya, box sampingnya terus, abang takut dia mundur. Abang gerak kan? Iya. Iya. Abang ngerem tadi. Beras pula ya. Iya, Bang. Serak Bos, beras. Muatan beras. Coba dompetnya, HP, semua HP. Mau kemana rencana tadi? Bagan Bang, Oh, dekat lagi. Dari mana orang adik tadi? dari Pandai Cermin. Semua sepakam ya? Berarti bongkar di bagan ini beras ya? Bang, ini Bang. Nah, keras Oke, bang ya bang ya. Mana Minta sikit lagi ya, biar pulang semangatnya yuk. Terbang nih semangatnya. Ini. Ini iya, biar pulang ke sini. Saya habang mau tondi baik tu adan, anak nga berbalik nyon Pak supir ini. Ya Pak ya, aku paling tua di sini. Ke badanmu ya bang. Ini perwakilan kami dari Bogor, Pak ya. Oke. Nggak ada kita inginkan itu Pak. Aduh, Bang, abang dulu juga loh Bang, suka
udah sini aja. Aman aja. Bang, apa Bang? Coba dulu. Udah apa yang bisa? Alhamdulillah ya. Itu lama itu Bang. Oh, lamanya ya. Luar rasa bos. Kirim di grup udah. Udah kirim grup. Makin ke bawah makin kencang. Iya. Nggak bisa lagi, dia mengelakkan ke mana? Dia mengelakkan yang di belakang. Malah kami rencana mau ganjel box tadi. Oh ya. Bagus ya. Iya. Kedua siapa ini? Ganjel dua. Supaya sempat lagi Bang. Pokoknya Bang ini Iya, karena rapat tadi, rapat kali. Enggak. Iya. Rapat kali dia. Enggak. Yang kuning enggak berhenti lah Bang ini. Iya. Oh. Tenang, Iya. tapi tenangkan dulu. Iya, aman. Kan badan. Kalau barang-barang sini aman Bang. Jangan langsung minum ya, bahaya jantung kalian, bahaya jantung kalian. Masih panik kan. Tenang dulu Bang. Kita enggak menginginkan ini Bang. Namanya musibah ya kan. Dibahakannya sebentar nih itu nanti. Woi kita amankan itu apa namanya beras-beras itu kita apain nanti? Nah, kita kumpulkan sana lagi. Ya ada porsi masing-masing itu. Dipilih lah eksklusif. Oke ya. Sopir aman bosku ya. Alhamdulillah bosku. Pecah Pak. Wih. Jauhin trailer ya. Sotek. Melintang bos, wih. Oh ini ya Hercules, tangki Hercules bos. Yang belakang akan menyusul ya. Oke, lanjut terus, susul terus. Oh, disusul. Ganjal. Sorry ya, permennya turun. Oke. Oh, 2 orang kenanya. Bapak jadi kalian bawakan tadi apa itu ban itu? Pasti lah kena ribu dia. Itu ya, truk ini tadi ya yang mundur ya, dicoba kembali ya bos ya. Selip ya tadi. Ini overview
jadinya lambat dia tadi. Terbalik yang tadinya kurang sudah diperbaikin. Joknya lintang. Merah, tetap baru ya. Trailer. Apa? Penuh. Wih, jalur rapat. Wih. Penuh jalur rapat dimakan. Wis.
full diesel. Apa itu? Apa itu? Wes. Wes. Turun. Lemparkan gajal. Oh bang. Hei. Ini ganjal. Kok di depan? Ganti supir. Wih, lewat. Dilangkain. Wih, belakang, Bang. Belakang. Belakang. Oi. Iya, ini baru bangun tidur dia. Turun di ganjal. Wih. Truk dia ya. Wis, oper. Wih, waduh. Wah, gerobak. Apa ini? Blower. Wow, disusul trailer di belakang, Bos. Wup. Kali, Bos. Apa ini mobilnya? Truknya. Apa ini?